بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгалдина, муьлхха сов тӀехвийлар дуй, цунах хьадолуш долу зе. ТӀаккха эвлияаш хьокъехь а адам сов тӀехдуьйлуш хилча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина иза мегаш ца хилар. ТӀаккха цу тӀебоьдуш болу АллахӀца накъост вар тӀебоьдуш болу муьлхха некъ Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакъовлуш хилла иза. Вай хьалха хьахдира иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина-кх, хьо тахана, масала, эвлияаш хьокъехь сов тӀехвуьйлуш хилахь, оцу эвлияийн кашаха цӀу хила йиш йолуш хилар. ТӀаккха цунаха жӀара хила йиш йолуш хилар. Вайн ма-моттара тахана, ахь сужуд тахана цунна деш ца хилахь, я хьо цунна тӀе корта бетташ ца хилахь а, цунаха цӀу лоруш хилар Делан Элчано билгалдина иза. И муха хуьлуш ду? МуватӀа чохь догӀу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдира аьлла: «اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد», элира цо. Я АллахӀ, сан кашаха цӀу ма дехьа, элира цо. Сан кашаха жӀара ма дехьа, наха шайна Ӏибадат дийр долуш аьлла. Ткъа Делан Элчано билгалдина, Делан Элчан кашаха цӀу хила йиш йолуш хилча, кхиболчу нехан, эвлияашийн, дика болчу нехан кашнашах иза хила йиш йолуш хилар билгалдина Делан Элчано. «اشتد غضب الله على قوم», аьлла-кх Делан Элчано, Делан оьгӀазгало сов тӀехъяьлла шуна къоманна, «اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد». Шайн элчанашийн, дӀакхелхина болу элчанашийн каш тӀехь маьждигаш зийрат деш болу нехан хьокъехь Делан оьгӀазгало сов яьлла шуна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кху хьадис чохь. Кху хӀун гойту? И ахьа хьо сов тӀехвуьйлуш хилча, эвлияа каш хуьлийла иза. Я Делан Элчан каш хуьлийла иза. Делан Элчан каш хилча, кхидӀа болчеран дерг, мел дерг илла-билла а цу юкъа догӀуш ду. Тахана цунна Ӏибадат дан доладелча, Делан Элчано Ӏибадат аьлла хьахдина, цунах цӀу хуьлу аьлла цо. Цунах цӀу хуьлу, цунах жӀара а хуьлу. ТӀаккха Ӏибадат муха хуьлуш ду? Хуьлийла цо иза цуьнгара доьхуш, орца доьхуш, цуьнгара цхьа пайда боьхуш, я цхьана зенах ша юхатохар доьхуш, я цу тӀехь сужуд деш. Башхалла яц иза, я цунна гоьндахь гонаш туьйсуш, иза тӀаваф деш, и хӀуманаш цо лелош хилча, цунаха Ӏибадат хуьлу аьлла Делан Элчано. Ибн Джариро шен тафсир чохь Суфьянигара къамел даладо, «أفرأيتم اللات والعزى» аьлла долу аят дуй, Дала Къуръан чохь хьахдина долу, Лати, Ӏузза гой шуна, шайн делой лаьцна болу, аьлла Дала хьахочу хенахь цо олу, и Лат варий, цу юкъахь Дала хьахийна волу. И дуьххьара долалучу хенахь, цунна дийцар дуьйцучу хенахь цо хьахдо, и Лата цхьана хенахь дика саг хилла шуна. Хьажда баьхкина болуш нах буй, царна бепиг кечдеш, царна даа-малар кечдеш, царна даа-мала латтош верг хилла, напха латтош верг хилла иза. Дика саг хилла иза. Иза велла дӀаваьлла. И велла дӀаваьлча, цунах дела муха хилла? Цунах дела хилла, хуьлуш цунна каш тӀе нах гулбала буьйлабелла. ТӀаккха, «فعكفوا على قبره», боху Суфьяно. «فعكفوا على», цунах дела муха хилла дуьйцучу хенахь, цара шайн дела а лаьцна лелош ма хиллий къурайшийн заманахь, Делан Элчан заманахь. Цара цунна каш гоьндахь гулбала а буьйлабелла. ТӀаккха цу тӀера дӀадоладелла цунаха дела лецира шайн Делаца накъост вира цара цуьнца аьлла, Суфьян Саврис хьахдо. Иштта Ибн Ӏаббасо хьахдина иза, цхьана хенахь, хьажда баьхкина болуш нахана напха латтош саг вара иза аьлла. Ибн Ӏаббасо дуьйцу Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала неӀалт аьлла шуна аьлла. Дала, Делан Элчано неӀалт аьлла шуна заиратул къубур, кешнашкара ара ца бовлуш болу зударшна аьлла. Массо а хенахь оцу кешнашка кертахь хьийзаш болу зударшна Делан неӀалт аьлла шуна. «والمتخذين عليها المساجد والسرج». Иштта Делан неӀалт ду шуна, Элчан неӀалт ду шуна, оцу кешнаш тӀе маьждигаш деш, цу тӀе зераташ деш, цу тӀе согурш туьйсуш, и кечдеш болчу нахана а Делан неӀалт ду шуна аьлла, хьахдира Ибн Ӏаббасо, иза а Абу Давудс, Тирмизис, Насаис, Ибн Маджас далийна хьадис ду иза. И цунах вайн кху гойтуш дерг хӀун ду, хӀуманна вайн гойтуш дерг хӀун ду? Вай цхьана хӀуманна тӀехь вай сов тӀехдийла дуьйладелча, Дала гӀиттина долу дозанаш вай хийцадан дуьйладелча, хуьлийла уьш эвлияаш хьокъехь, хуьлийла уьш дикачу нехан хьокъехь, хуьлийла уьш элчан хьокъехь, хуьлийла уьш церан кешнаш хьокъехь, вай сов тӀехдийла дуьйладелча, АллахӀ Дала вайна цунах бекхам бийр бу. Цунаха тахана вайна тӀехь гучу ца далахь, вайн тӀаьхьенна тӀехь гучудер ду иза, тахана цхьана дийнахь гучудолуш ма дац ширк. Делаца накъосталла цхьана дийнахь хуьлуш ма дац. Тахана вай хьалха дийцар-кх и Нухь-пайхамар заманахь хилла долу дийцар. Цхьана дийнахь цара сурт хӀоттийна, цул тӀаьхьа памятник йина, памятник йинчул тӀаьхьа деха буьйлабелла, иштта дӀадуьйцуш ма дуй иза. Цундела и неӀарш вайн Делан Элчано дӀакъевлла ю. неӀарш цу тӀе ширкан тӀеоьцуш, Делаца накъост вар тӀеоьцуш йолу неӀарш а Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакъовлуш хилла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.